pikobet pamargin penerimaan peserta didik baru, PPDB, wiwilan ipun santukan geguat sane wenten nenten kamargiang becik. Mangda nenten wenten pikobet malih, pamargin PPDB majanten patut kaselehin becik. Pamargin penerimaan peserta didik baru, PPDB, antuk nganggen petang jalur pinaka pamargi dahat becik, mangda bobot pendidikan ring samian wewidangan prasida mamargi imbang kawentenane. Nanging pamargine ring lapangan pamekas ring Kabupaten Badung wiadin Denpasar kakantenang akeh manggihin pikobet. Manut pangurati pendidikan Made Suwarta, pikobet punika wenten sangkaning geguat sane wenten majeng pamargin penerimaan peserta didik baru kirang kamargiang becik. Wilanipun katureksain wenten permainan wiadin kepentingan, mawinan PPDB ring sekolah wenten sane kantos langkungan ring daya tampung, mawinan rombel sekolah taler kawewehin. Nah, kenapa juga sudah dibagi seperti itu? Kenapa juga kisruh? Nah, kalau saya melihat dalam implementasi di lapangan terkait dengan PPDB ini, Permendikbud 14 tahun 18 ini, implementasinya kurang konsisten. Ada permainan di situ, ada kepentingan di situ. Sehingga masing-masing jalur itu sangat mungkin untuk berkembang. Jalur khusus, namanya jalur khusus ini sudah ada hal yang khusus nih di situ. Made Suwarta ngwewehin, yening ring selanturipun geguat pamargin PPDB nenten kamargiang becik, pikobet ring PPDB kosang jagi kapanggihin malih. Pikobet PPDB ring warsane puniki patut kanggen dasar sajeroning nyelehin pamargin PPDB, mangda nenten wenten pikobet malih sane kapanggihin. Suparya Namiwa.